félaiye, biya cádi gora no fore. Ói ki no? Toh ítara ki hámi banaito né? Ar ítara e solor mazé héndilla torki no accíl hísafe hámaha biya cádi gora foijjé. Akérotte tarare ziyó no dile, bát no dile, faní no dile, tarare solto no dile, ítara tuáñr decólla ham gorédde, kiyólla decólla ham gorédde. Ítara zodi e solor mazé táito, yíanote power cáli ói zodi Allah rakíto, ítara tóile aziya añára yó ekkán gom hóraf decór tolla ói zaitam boi. Dec ekkán ói zaito añáratte. Aijjó hoódde no né Hasimor bondukor danaiye, Hasim sáfor, Raza Hasimor, kocim kocim gore bóle. Murar murunge fuain félai daiye. Enken, ene, to koume ki no gore? Zammoinna córu. Ki nam hoiló de zammoinnare? Córur uase giri ne morur uase giri hoiló. Salon, bát, bara diya foijjé de hétalla. Agagura. Toi deri óiye, uti endilla zulum no goille bát no der. Fiça no dile bát no der. Deri óiye, saloni 15 uñc guri ore, saloni gorom, saloni neçe dhali diye bóle. Tui há. Kura zorabi, ekkán gusso baáre no foro fán, guñça decci loi aibi. Goru zorabi, gusso ekkán baáre no foro fán, beggún loi aibi. En guri ore, bout din basi tákkil. Forotti Bangalor sorkare ekkana gori kélai diye mottor, tui eçe ai bonduk tonduk loi zaga ai. Tui eçe ai bonduk tonduk loi zaga, kissú yián ekka azad gori fela, en hoiyore ítare ekule loi aiccé, Hasim sáfore. Ítara unti ai kaman goróinna, sóol óinna no táile, ki gorí yián maincé onno fawa. Ítara unti ai ite ekula asé de yián hóbor faiye. Ítara diye de óit fare, Bangalor sorkare ítarare diye de óit fare Bormare. Ítare ekula ósi raikké, durun, durun, durun mari beggún kuccol kettit fela diye manúic. Fukkulor kuccol kettit fela diye manúic. E kuccol kettir mazé manúic ín kuccol hái, muccol hái, bout maincé bout maincóre basaiye, ar dol ói zai diye, kuccol hároinna dol gori, en ten gori, bout maincóre basaiye, be kissú no basai de asé. Toi hé manúic aijja dorbedor, homor mazé 6 lak manúic, e sulat mazé Bangalir giyat fori giyé, eriyat fori giyé. Manúic ín ar dec uggwá no de. Hálla buli, sirif ekzon duizon maincólla buli. Hábar bilor ki nam, ki nam hoile nam no hoiddin añí zani. Har nam hono hor. Mane? To, hé sulat mazé randi randi di diyore zodi Borma hukumot honti aiyer, ken aiyer, men aiyer, ín beggún goitta, e koume tuáñrare zulum no goitto. E koume tuáñrare zulum no goitto. Te koume koumore zulum gore niki? No gore. Tuñí hóraf óile goredde. Bát no dile, faní no dile, tara ki faida háibo né? Te tarattu zulum gorí luwa no foribo né? Háiye. Yíanolla buli tuñí ki goijjó? Aijja añára ekkubare tolat fori giyí. Yá keéngori 80 bissár dóre fottí farattú gussá dóre hoiddé. Tuáñra farar mazé uggúa tábbe nái? Eé? Tuáñra farar mazé uggúa tábbe nái né? Baruwán farar mazé Borma hókumotor tábbe gorédde uggúa tábbe nái né? Beggín ki Mog bagir, ei náppi háiya, dase, inor tábbe gorédde né? Mogottu barode Borma saf. Bout ho, bout, bout saf. Kom az kom ei náppi háiya Mog inottú baró Borma saf de hísafe ítarar age yó goijjó, tarare dhakiyóre, azada aniyóre, ítarare de kiccú gorí faittá. 80 kilor dóre gusso diye, 80 ser, auzubillah, 80 bissá, bissár mazé hát faba. Hát faba óile, hísab gorí só, tokriban 100 hoto kilor dóre foijjé. 100 100 óile 80, óre tin fabar dóre, 80 80, 160 kilo, ek fabar dóre loi félare de asé, 80 faba loile 20 kilo hom de eriya. 140 kilo. 140 ser ek farattú gusso diyo de tuáñra. Nairongola de Hondololai. Oksuti ai eriya. Tuáñra farar mazé endilla uggúa tábbe yó nái né, hazor tábbe, ham gorí faro de endilla. Tuáñra farare hoóidde no háillaga. En buzó né tuáñra farare hoóidde no. Muúmikká, aró muúmikká, manúic ókkol eçé bicí asé. Hoçé? Nakot bari hái. Guccár sáte hoóidde talla. Aró beci asé fottí faraiye faraiye gorédde. Kura uggúa hoilé 12 uwá tulér. Hóde añárar duwa Mog bagiye hóde duwa kura tuli